So, tini o bag no ang buduk ramlai do, hwnkhe o bag ni twi no comment phaio, tamni hwnkha hwnkhe o bag mane alada blamo, char kona khe rammani, haini bagwino o bag ni full video rwdi rwdi hwnmani, sorry, tamni hwnkha hwnkhe ang o bag pura 1 year ni upor wngjak do, tabuk se complete khaimano, agi rapjak ta tola, hwnkhe ang aphuru video khaiya bwla bag rokni, hwnkhe haini bagwi ang video khaijakliya puilani simi, hwnkhe ba odek mata khanai tangbo bo khailiya ta. Hwnkhe norok jehetu ano naina muchungjago hwnwi sao hwnkhe ba, ang mo hai design ni no ta kaisa alada colour tei hai siwano bag. Hwnkhe tini hwnkhe ang o bag ni buduk no rabwi phunuk siwano, norok bwkharok ta baidi. Ang jehetu puilani simi se chengjakliya hwnkhe nokno odek modek phunugwi norok buji glak bwle, haini bagwino ang phunukliya ta do. Hwnkhe abono naisingwi tongdi, ang video tei hai phiran mo hai char kona char bag ni. Tini hwnkhe ang buduk rabwi phunuknai, norok buduk nai naidi. Tei baksa hwnkha hwnkhe bag rok kwbangma borok no rwngkha hinwi comment khaio do, hwnkha hwnkhe rwngwi paikha hwnkhe ani alada video rok naiya ta. Hwnkhe ang khe hwno ta nong bagwi ang amswk kosto khai bag ni video rok khaio. Nongno phwrwngo hwnkhe ba norok bo ani vlog rok naidi ta, alada video rok rwngwi thangkha hwnkhe no tei video rok naiya wngwi thango ta. Khe bwkha thwio ta ang bo hai khe, hwnkhe norok bo ani kisa logi rwgwi tongdi. So tini hwnkhe ang o bag no rapgrana buduk, wngkha char kona swnam nakha. Sitrajak phano mano baksa o bag no, haiphano ang khe aphuru o colour naithokjak so, hamjak so, hwnkhe ba rwkha tamono. Hwnkhe oro tamo rwnai rwi manliya bwla, mane char kona bag ni hwnkhe kuno amswk design khaimaya do, colour rok sojak sojak khe simi ma rwo rwna hwnkhe ta, haini yang twi rok amtwi hai rok khe rwi maya bwla. Khe tabuk ang buduk, ang to buduk haino unumani se ra rawi nango bwla. Khe tini bo haino unuman kheno rajak. Charta nanai ta o buduk agi ang bag rapjak si. Odek rapkha, sukruk paikha. Hwnkhe ba abono taisa naisiwano hinwi naimani, haini bagwi korogo koi rojak. Complete khailiya ta bag no ang. Je borok nanai a borok naliya hwnwi sukruk paikha ta. Khe tabuk ang charta khe ramnai bai ko, charta nai nagra kha do. Hwnkhe bag bo kisa motamoti torma bo manwi rok kwbang phano dajak mano. Hwnkhe ang yang twi rok lekha lekhawi rw do, tini hwnkhe yang twi lekhawi lekhawi rwliya, tamni hwnkhe kwcharo je black bai obo kwrwi da, yellow. Omono no, bono no center hinwi uansuk nai se, center hwnkhe tongmo hai phano oroni simi yang biyang thangnai abo lekhai nai sinai ta. Hwnkhe ek, dui, tin, char, panch, soi, soita, satta phano rwi mano, jesa rwi mano, tolani theke do, hwnkhe ang 7 number o rwi se mano. Hwnkhe one, two, ani to black colour two ta, hwnkhe yango tei bwswk hachal khainai abo nini satta. Hwnkhe ang yango bo one, two, three, o 3 number rwnai, duita badwi 3 number rwnai. Hwnkhe yang twi ma danai ta. Wire hwnkhe. Yang twi dawi duita twi tikhlai mano do, ekta twi bo ram mano, duita twi ram mano. Abo itsa se nijini upore. Duita khe swkang nokno phunukgani bahai ang. Mane omtwi tikhlaiyawi omo twi ta. Naidi. Tebang soton grana. Wire tai tongwi tongo ta. Khiljak rok thangbai se wire baksa. Tongphang ya khani. Charta ba ko, haikhe ma soton sinai. Haikhe wire philjagwi thangkhe bejal wngo. Homan dang khe naigena. Homan wngya kho, yang logwi tongkho, taisa ma soton nai. Tabuk wngwi phano mano. Tabuk hwnkhe wngkha do, ang nono phunugwi tongo, pura ekdom naithokjak ang khe colour tamjani, colour chang chang rokno khe hamjago ta ang. Khe ko norok budukno yang twi rok tei ta rapdi do, yang twi rapdi buduk wngkha hwnkhe. Charta jat bai khe rap phunukgano. Puila yang debrani, debrani no haikhe twlangdi, yang left ni no tola rwdi, right ni no saka twi. Khe tei kaisa left ni hai hai tufai di, berep di ta. Yang right ni no tola twi waisa, saka twi waisa. Ekdom berapjaknai jat ta eko. Tei kaisa tongkha omono bo tola tei kaisa saka tei kaisa. Yang ni omono hwnkhe saka tei kaisa tola tei kaisa saka tei kaisa. Tei yang kaisa tongkha omono bini saka tei boni khe tola tei boni khe saka tei. Yang ni no bo yang ni tola tei rwdi saka tei rwdi tola tei saka tei wngkha naidi. Buljagwi thangbaikha ani wire. Hwnkhe eko yang bo charta, yang bo charta wngkha ta. Ang zoom khai phunuk si bono, busiya phano wngnai salo. Amai khlaina bai mani pore o. Jotoni yang last ni kwrwi de, yang last ni, last ni no bini omo tola twi. Bini tola twi ko yang twi. Omo twi dawi nai. Twi dawi, omo twi kari nani. Bag mane buduk kwrak wngkha tamo tei kwrak hwnkhe. Budukno yang twi dawi tola twi kari naga do. Hwnkhe tabuk wngkha hinkhe eko omono, omono kaisa badinai do. Zoom khai phunugwi tongo nongno, norok bujiya wngnai sini, bahai khe bera bini amani pore yang side ni, yang side ni no bese twi dawi nanai, ko yang bese twi, twi dawi nai, twi dawi, twi tikhlai nanai do. Ko yang twi tikhlai nanai. Norok bo tei hai khe khlainani hai hwnkha hwnkhe teisa buduk rago ta manwi rok kwbang twi mano ta. Plastic bwla do phele phele wngo bwla buduk rok. Khe manwi rok kwbang twi kha hwnkhe kogwi phaima hai wngo ta. Abo kuno abo kaham khe rabo kaham khe rabya aboni kok ya. Plastic hwnkhe manwi betlai bini se jeswk bo twi mano aboni se over khe twijak kha hwnkhe kurugo ta bisingtwi. Tabuk bisingtwi dawi nakha, bisingtwi dawi sakatwi tisai nakha hwnkhe tabuk o jotoni yang omo bo o line ni o last ni no bad rwui nai. Bad rwdi do kaisa bad rwdi, kaisa bad rwui. Philjagwi tongkha bini sakatwi, bini tolatwi, bini sakatwi. Omtwi khe lamdi ta. Ang bag teibo omono aswk jora rok khe ramwi mano, haiphano ang aswk khe ramliya ta kha. Abo yang last o kaisa bad wngwi tongkha. Bono bo haino yang twi bisingtwi dawi nai. Bisingtwi dawi yang twi karina hamnai. Wngkha omtwi. Omtwi karina hasinai. Last ni no. Last ni no do. Last ni no sob somoi no last ni no nahardi. Thada tabuk. Tomo tihai mano mano bo tabuk. Yang last ni no bad rwui nai. Khe bad rwui nai yang twi tihai di. Khe omoni sakatwi, omoni tolatwi, omoni sakatwi. Hai khe tolai nani. Jotono hai khe mang rabaini pura aswk jora. Aswk jora aswk khe ramnai do ang pura yang buduk bang ramani phunukmani. Same khe no rabo hai phano yang hwnkhe bisingtwi dajaknai kwrwi tabuk khe last o kaisa bara wng tongya da. Obono bo hai hai mwtwi dawi nai mwtwi karina phidi ta. Mwtwi dawi. Tei karina di. Komtwi. Eko yang twi karina kha. Karina kha hinkhe sob somoi no kaisa bad rwdi. Omo kaisa bad rwdi. Abo ayang twi teisa thangpinai bwla. Joto last ni no bad rwui bono hinkhe bini sakatwi rwdi, tolatwi rwdi, sakatwi rwdi haikhe. Ei. Khe bo last ni bat thaisa omono batwi tonmani omono bo. Haini hai omo twi dawi hai. Ayang twi tikhlai dawi di ta. Yang twi bandwi nai. Yang twi tikhlai nai di komo twi. Tikhlai na kai khe. Ish, oro kwchai tongkha. Tikhlai na kai khe ayang ni oro joto last ni o kaisa bandwi di ko. Bandwi nai. Oboni saka twi di, yang twi rap di. Ko. Tei hai khe mang rabwi thangna to ang aswk jora, pore nokno phunukgano. Aswk jora swkang rabwi thangna ko tabuk last ni bat no hai hai yang twi tikhlainai kaisa bat rwdi, rabudi, amo hai khe rabdi to norok bo. Tabuk hwnkha hinkhe ayang o bag o ang je attach khai rwmani bag rapjak bai ayang o hinkhe paikha. Khe tabuk hinkhe yang o sudu buduk bai buduk no simi rapnai ko. Yang jotoni last ni no tola twi twlangwi nai kaisa bat rwdi gana ni no, aboni pore yang o kaisa tola kaisa saka kaisa tola kaisa saka khe rap khe nangkha, hwnkhe aboni pore je bat rwjaknai no tola twi twlang phirwi ko ayang gana ni no hai hai yang o bo tei kaisa bat riwi nai kaisa tola kaisa saka khe rabo ta. Hwnkhe tabuk haini hai yang o je bat rijak kwrwi da, bat rijak hwnkhe kisa hachal wngwi tongo twi ko. Omono yang twi twlangwi jotoni last ni no kaisa bat ma rinai, bat rwi aboni pore hwnkhe kaisa tola kaisa, kaisa tola kaisa khe rabo ta. Bwkhanai rok rama hai khe rabo mo bo tinta hwnkhe teibo pura bwkhanai ramani hai wngo do, hwnkhe omo hwnkhe charta bwlai teisa kotor wngna bagwi charta khe rwo, hwnkhe teisa ni mo wire dam ni namani ang hwnkhe wire bo kisa chikon chikon bwlai charta na phano se kisa buduk chikon hai khe ma tangwi tongo ta. Mai kini se mo bag to online o ang aphuru wire namani ta. Buduk to kwrak no, khe abono ang aphuru video rok khaijak liya ta, omoni khe nokno phunugwi rwi manliya ta ang full video. Jodi nangkha hwnkhe sadi ang nokno o colour ya phano alada colour rabwi phunukgano ta. Ang mane char guna jat bag ta nangkha hwnkhe sadi ta norok swrwngna rok muchungwi tongkha hwnkhe. Hwnkhe eko nainaidi ang thanai bo bag buduk rammani to phunukjakno do. Khe haiphano phunugwi rwkha ta tei waisa omono bo rwngya rok phano wngwi tongma bwla hinwi nai. Baksa hwnkhe comment khaiwi je bag kuna rok rwngya ko hinwi nai, hwnkhe baksa hwnkhe rwngwi thangkha, hwnkhe full video rok rwdi rok hinwi sao. Baksa hwnkhe ani channel o kwbangma se video rwjak do. Bag ni ta kaisa bag ni ya, kwbangma bag ni no mota moti rwjak video, full rok to rwjak no, 1 hour ni upor rok se video rwjak tongo. Hwnkhe norok ah jaga rogo thangwi ani channel o kisa check khai naidi norok tam tam video tong, bag ni koita video tong, hwnkhe bag sara video bo kisa misa naidi ta vlog rok bo, ang to vlog rok bo khaio hwnkhe ba norok bag naipaikha hwnkhe thangwi paio. Mane bag naina phuru simi naiphaio do, hwnkhe bag ni video bag rok rammani rwngwi paikha hwnkhe mane video rok naiyangwi paio ta, haini bagwi views rok hwnkhe pura kwrwi wngwi thango, bag o simi kisa misa je nainai rok naio, tabuk to bag rok phano aswk nainai kwrwi kha, puila ni aro simi kisa naikhe mini bag o. Hwnkhe norok bomtwi hai design ni bag nang, bomtwi hai bag swrwngnani muchung, abo hai comment khai sadi hwnkhe ang sai mano je norok omo hai se nangwi tongo, omo hai se swrwngna muchung tongo hinwi. Haikhe chwng bag to hai tongo, mane norok bobo hai design naina muchung, nokni upor o se depend khaio, abo hai diba na. Ang to kwbangma no phwrwngo, hwnkhe hinkhe ba norok bobo hai design naina muchung comment khai sadi ta, big size ni hinwi sawi no norok big size ni bo to haikha, khe teibo video phaina tongkho bag ni, norok naisingwi tongdi. Finally, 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 ani o bag ni buduk complete wngkha. Buduk complete wngkha mane no bag bo complete wngkha ta. Bag no swkang complete tongo, pore se buduk hwnkhe bahai ba. Buduk complete wngkha eko. Nai nai nokno naithok jabaikha. Ko bag nokno full phunugwi risi wano. Ko, amtwi hai ta. Mobile o je khe colour kai tongo abo haiya real o do. Real o abo haiya. Alada colour wngwi tongo. Ko. Hwnkhe ang o bag ni to full video tuhaijak liya, nokno sain paikha ang puila ni simi video swnamjak liya hwnwi, hwnkhe norok mohai jodi char kuna jat bag naina muchung tongkhe comment khai sadi. Ang nokno puila ni simi paisak waisa phano phunugwi rwphinai tei waisa. Jodi mohai char kuna jat swrwngna muchungwi tongkhe ta. Swrwngna muchungya khe to muchungya, swrwngna muchung khe comment khai sadi. So, bye bye, tini bagwi swngno.